Nah, bandel legendary dulu, bandel legendary. Bandel legendary kita spin. Wih, bisa dapat ini ya, teman-teman. Bisa dapat, wih, keren loh guys. Karena hadiahnya kan bisa dapat crate shotgun gitu. Walaupun belum permanen, tapi siapa tahu nanti bisa permanen kan. Mantap. Coba guys, ini makin semangat aku guys kalau kayak gini mah. Kita spin lagi.